First of all, moi laga subscribers khan ke thank you very much. Moi laga channel 50K pongchai dia nimite. Apna laga support thaka nai koile toh, apna laga love thaka nai koile toh, aji na pongchibole thakise. Hoile bi apna laga love, apna laga morom pra moi laga channel te 50K subscriber pongchai dia nimite apna sob ke khushi pa janai di ase. Moi laga side pra dibole eku nai, hoile bi akha ase ki Ishwar pra apna khan ke dangor blessing tu dibo koina akha thaka. First te viewers khan apna khan ke ekdam khushi pa viewers khan janai di ase. Aro parise koile tu in future bi moi laga viewers khan etu video sai kena thaka khan bi morom pra ekjon ekjon ke madad bachi kuribole request kura first te janai di ase. Aji laga video te bi viewers khan alchi nohobi. Etia India aro Pakistan laga tension opor te latest khobor kuntu even mohan bi husia hobole time pongchi ja nimite ekta etu video loi kena ahi ase. Etu pra alchi nohoi kena sabole aro alchi nohoi kena hunibole viewers khan apna khan ke first te janai di ase. Etia Pakistan aro India laga tension tu hoile war tu broke out hobo nai kobole na pare. Hoile bi it's likely to go for war. Enaka ekta juncture te buhi kena ase. Kile koile even in the LOC, Line of Control te bi Pakistan pra since the night of 22nd April 2025, ceasefire, border laga ceasefire violate kuri kena every night, every day border area te, LOC te guli mari kena thaka huni pa ase, bunduk cholai kena thaka huni pa ase. To war tu hoile start kuru de koi kena warning di kena, nohole ekta discussion thaki kena war broke out hua nohoi na. Ekta etia andas te mari kena bi thakibo pare, LOC te Pakistan khan pra. To India khan pra najane kena ekjon manu gerai dibo, tate pra shuru hobo. Nohole ekta bomb phelai dibo, tate pra shuru hobola ase. Etu nimite war tu hoile escalate hobole bi 100% ase, aro de-escalate hobole bi 100% ase. Kobole napara juncture ase. Etu pra ki hobole ase, mohan kobo napare, hoile bi mohan sob aware hobo lage. Aji laga khobor te viewers khan, mohan sob etia North East manu khan bi aware hobole time hoi ase. Joha dhura time te, chinda ekta te mohan jui mari tu na, joha laga chinda te jui mari cholo to, thunga tu hoile ekta side tu olai. Etu nishina, India aro Pakistan laga border tu west te ase. West te thunga jui mara tu hoile, etia mohan phale east phale thunga olabo nishina lagibo ase. Etu bishi khatarnak ekta kotha huni pa ase. Etu pra viewers khan aji apna khan ke etu khobor janai dibole video loi kena ahi ase. Ekta Bangladesh laga former army official, tai pra koise ki, jodi India pra Pakistan te attack kurisile to, Bangladesh pra North East, Seven Sister tu hoile occupy kuribo, ena koi ase. Occupy in the sense, tai ki hisab te koi ase na, military occupation koi ase na, dusra occupation koi ase na, kobo napare. Hoile bi tai pra koa hisab te, etia tai tu hoile Muhammad Yunus pra ekta senior officer nimite appoint kuri kena ase. Tai laga naam moi screen te dekhai dibo. Etu senior officer pra koise, jodi India pra Pakistan te attack kurise koile to Bangladesh pra North East states occupy kuribo, attack kuribo koi ase. Aro etu bi tahan ekla pra nohoi kena, with the help of China military action, tahan pra North East tu occupy kuribo koi ase. Huni ase nai? West te jhagara kuri ase, East phale bi mohan ke disturb dibole ase. Disturb nohoi kena mohan ke kiba kuri dibole ase. Etia mohan sob husia hobole laga time te buhi ase de. Bacha khan pra koa tu hosa kotha nohoi. Parents khan mohan kitiaba ena koi na, bacha khan la tu misa kotha ase, nokoi thakibi na, nohuni thakibi na, kitiaba koi. Etu nishinai war laga system bi enaka ase de. Start nohobo niki, peace te solve hobo niki bhabana kura time te achanak war bi olai jai. Etia war ahise koile toh Bangladesh khan para koi ase, moi laga North East states na, North East states kiman ase moi sob jani ase, Seven Sister, etu khan ke occupy kuri dibo koi ase. Etia Eight Sister hoise niki, na, occupy kuri dibo ena koi ase. Aru kobo koile occupy kuri kena ase tahan. Bangladesh manu kiman ase? Assam te kiman ase? Nagaland te kiman ase? Dusra North East states te kiman ase? Kobo koile toh. Hoile bi, tahan para kowa toh hoile etu wala nohoi kena military occupation koi ase naki, moi laga hisab te. Military occupation. Mane, invade kuribo. Pakistan ke India para war toh declare kurise koile toh, Bangladesh khan para bi North East phale war toh shuru kuribo. Etu laga type te koi ase. Etia etu toh hoile one of the latest khobor pai ase. Na, ekta senior officer, kuntu Muhammad Yunus para recently appoint kurise. Former Prime Minister, Bangladesh laga former Prime Minister thaka time te India aro Bangladesh laga relation toh olop toh bhal thakise. Hoile bi etia this time Muhammad Yunus appoint kurise, etu piche te tai laga interim government logote India laga relationship toh hoile eman bhal nathaka huni pa ase. Enaka hoa para etia recently laga khobor ki ase koile toh viewers, etia kowa nisna Muhammad Yunus para appoint kura ekta senior officer, kuntu Bangladesh laga former army official ekta thakise, tai para koi ase, China logote mili kena, China laga military system logote mili kena, jodi India para Pakistan ke war toh declare kurise koile toh North East te thaka states khan, Assam hobi, Nagaland hobi, Manipur hobi, Meghalaya hobi, Sikkim hobi, Tripura hobi, occupy kuribo, capture kuribo, attack kuribo koi ase. Mohan sob bi hoshi hobo lage. Aro latest development ki jai ase, jua kali bi apna khan ke moi discuss kuri dise bhal para. India aro Pakistan likely to go for war. Eni khobor huna hisab te. Aro ajikali majote na, Pakistan te thaka celebrities khan laga account bi, Instagram laga hobi, YouTube laga hobi, India te pura ban kuri dise. India te pura ban kuri dise. Aro etu nohoi kena, etia huna hisab te airspace ban kurise. Ship berabole etu jaga ban kuri dise. Aro kisam kisam etia India khan para bi step loi ase Pakistan khan ke. Aro the most important thing tu hoile water treaty, etu treaty para walk out kuribole India manu khan etu bishi bekhai ase tahan ke. Etia etu laga war para na, khali Pakistan te noksan pongchibole nohoi, India ke bi noksan pongchibole ase. Aro huna hisab te Pakistan khan para air space close kuri dia nimite every year te 306 crores tu hoile India manu khan para loss kuribole ase. Aro Pakistan khan para bi loss kuribole ase. Etu para bishi loss khabole ase. Air space bon kuri dia para. India laga air space bon kuri dia tu hoile Pakistan India ke noksan pongchai dia nohoi. Tahan niju bi dukh pa ase. Kile mane fees di toh Pakistan laga mati opor te berabole fees di, landing park alag, landing laga fees alag na. Enaka dia etia every week te India para 800 flights tu hoile aha jua kore through Pakistan. To every day te fee tu hoile 600 dollar, nohole 500 dollar nisina di goise ekta plane para. To calculate kuri sabi, Pakistan pe kiman loss hoi ase air space close kuri kena. Aro economically etia Pakistan te bishi kiba hoi jai ase koise na. Chawal laga KG ekta ke 340. Aro chicken laga KG ekta ke 800 something, enaka inflation tu hoile Pakistan te bi hoi ja huni pa ase. Etu nisna etia India aro Pakistan war broke out hoise koile toh India te bi sure economically olop solop tu inflation tu ahibo. Etu nisna chance te moikhan pongchi jabole ase. Etu moikhan sob para bi aware thakibo. Pray kuri kena madad dibo. Terrorist khan tu hoile moikhan sob para condemn kuri na. Dunia manu sob para condemn kuri terrorist ke. Terrorist khan tu hoile nathakile bhal dunia te. Hoile bi ki kuribo? Dunia tu hoile sob bhal manu thaka jaga nohoi. Bia bi pabo, kala bi pabo, boga bi pabo. Enaka jaga te moikhan buhi ase. To terrorist khan para tahan laga bhabana tu ki ase, dunia ke moi enaka kurishe koile toh enaka hobo na, mohan enaka kurishe koile toh country country majo te enaka tension olabo. Etu khan bhabana eku nai bare tahan toh. Buthu khan ase, pakla khan ase. Niju laga bhabana ki ase etu action lua khan. Etia tahan pra porsu din Pahalgam te ki kuri dishe? Ekdam noha kam kuri dishe toh. Enaka hoa pra etia India aru Pakistan majo te tension olai ase. Hoi, Pakistan tahan pra admit kurishe ki tahan pra terrorist khan ke support kuri ase koi kena. Etu laga tension opor te enaka koishe, enaka koa pra toh etia India toh hoile bishi khusa toh. Pakistan khan pra pala, terrorist khan pra Indian manu khan morai dishe koina khusa hobole right ase. Aru huni ase ki, Pakistan laga General Army, etu Muni, kun pra koise Muslim aru Hindu tu hoile ekdam alag manu ase. Aru two nation theories opor te viewers khan huni thakibo. General Muni na. Etu laga attack noha agete etu General Muni pra English te ekdam bhal pra India aru Pakistan laga differentiation aru Pakistan khan pra India ke kinaka overlook kure, etu laga kotha koishe na. Etu kotha koa sat sat attack hua thakishe. Etia huni ase ki etu General Muni tu hoile tai laga country chari kena London te flee hoishe na. Bhabana kuri sabi. Niju laga country chari kena family khan loi kena London te polai jaise koina huni pa ase. Etu General Muni. Kuntu Pakistan aro India majo te hate speech tai pra first etu laga incident nohoi agete tai pra shuru kura thakise. Tu dunia tu enaka hoi jai ase na. Niju galti, first tu galti nohobo ni bhabana kuri kena, aro moi la kotha tu hoile thik hobo ni koina kotha kobo. Niju laga galti jani jaise koile tu escape kuribole kosis kura. Dunia te moikhan sob bhui ase. Etu pra Pakistan te bi etia tahan mon tu olop chutu hoi jai ase. Tahan laga General Muni tu hoile country chari kena polai jai huni pa ase. Aro agete koa nisna first te Pakistan laga ministers khan, public figures khan pra India ke condemn kuri kena ahibi na, pani rokhai sabi to India te khun tu flow kuri dibo koa khan. Aro nuclear tu moikhan kiman nuclear warhead banai kena ase, etu tu hoile andas te bana nohoi, jokes karne display kuri, display nimite rakha nohoi, India te photai dibole, India ke dibole bona laga ase koina koa minister khan. Etia tahan chupchap hoi jai ase. Ulta UN khan ke appeal kuri ase, USA ke tahan appeal kuri ase. India aro Pakistan tension tu hoile peace te anibo nimite, India khan logote appeal kuribo nimite, India khan ke enaka bhal para pojai dibo nimite, Pahalgam te hua terror attack tu hoile Pakistan khan para kura nohoi na, enaka ekbar samjhai dibi koina kunuba Pakistan laga leaders khan para world leaders khan ke request kura bi huni pa ase. Hoile bi etia tak kobole napare. War tu de-escalate hobo na escalate hobo. Porsu din Tuesday din te etu repeat repeat koi ase, moikhan laga Prime Minister Narendra Modi pra Air Chief, Navy Chief, Army Chief khan mati kena full operational freedom di dishe. Etu piche te so far enaka hoise koa tu nai. Hoile bi etia Army Chief khan, nohole Navy Chief, nohole Air Force Chief khan laga hath te ase. Kinaka attack kuribo na, enaka jhangjharo hoi ja pra etia full risk te ase. Moikhan sob pra bi pray kuri kena madad kuri dibo. To viewers, aji laga video te agete koa nisna Bangladesh laga ekta one of the senior officer pra koi ase, kuntu Muhammad Yunus pra recently appoint kura. India pra Pakistan ke attack kurise koile to Bangladesh pra India laga North East Seven Sister nohole Eight Sisters khan occupy kuribo, tahan ke bi attack kuribo, tahan ke capture kuribo koi kena koi ase. Etu moikhan sob bi aware hoi kena thakibole aji laga video pra short te janai di ase. Thank you everyone for watching my video. Aro once again viewers aro subscribers khan ke moi laga channel te, moikhan laga channel te 50K pongchai dia nimite bishi khushi pa viewers khan apna khan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.